Biasanya kotak hitam memang berada di bagian ekor pesawat, namun melihat kondisi yang ada saat ini pada ekor pesawat AirAsia yang sudah ditemukan ini, belum diketahui apakah kotak hitam tersebut masih berada di dalam ekor, di bagian ekor atau tidak. Ya, tunggu Bang, aku lagi ngambil gambar Bang. Pemirsa, ini sekali lagi ini adalah gambar dari ekor pesawat AirAsia KZ8501 yang jatuh pada hari Minggu 28 Desember 2014. Tim SAR hari ini akhirnya berhasil mengangkat ekor pesawat ini setelah sebelumnya tim SAR menalikan lifting bags pada beberapa bagian ekor ini untuk kemudian diseimbangkan dan ditarik menuju kapal crash Onyx menggunakan crane. Saat ini petugas sedang melakukan penelitian dan terus mencari di mana keberadaan black box atau kotak hitam dari pesawat ini. Biasanya memang kotak hitam berada di bagian ekor, namun karena kondisinya yang rusak cukup parah, ini masih belum bisa diketahui apakah black box atau kotak hitam masih berada di bagian ekor dari pesawat AirAsia KZ8501. Ekor pesawat ini sudah ditemukan oleh tim SAR pada tanggal 7 Januari atau 3 hari yang lalu, namun terkendala oleh cuaca, gelombang tinggi, angin kencang, dan hujan yang seringkali mengganggu pelaksanaan SAR. Akhirnya hari ini bisa dikatakan cukup mereda sehingga tim SAR bisa menarik ekor dari pesawat AirAsia KZ8501 ini. Muffin